Ya, tabi peninga nyadi selamat betemu baru kitai. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba panggau pengingat channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi kitai bela nemu ditu dua iti cherita ke baru nyadi ba Dian Linai channel siti aja aku ka nembu cherita nya laban cherita nya pan enda entu bangat panjai. Aku ka nembu ka udah nya baru ku nusi cherita ke panjai cherita ke diberi orang pala ke baru tu. Nyadi ka nembu ke tu reti tampung cherita Muling deh iya ke tusi aku ba Dian Lina Channel nya. Aku ka nembu ke sekali. Nyadi peninga ngambi ke enda entu mayuh muai peluang kitai ke becherita. Nyadi penatai aku ke lemai tu ba Panggau Pengingat ka nampung ke kita. Cherita aki kitai Jabong ba tusun keempat. Tusun ketiga cherita tu leka ka aku naka bala sida iya ke ba rumah Kachung kenu ko iya nya Payang siku ari kitai Iban ke chukup mangah enggai ditingkah orang jaku tang taja pia enti ngayau ngelama tu. Iya endang sigi amat ngumba ke pemangah iya. Bisi munsuh iya enda ngelak ke orang bukai. Ukai semina ba ngayau aja ba semua kereja. Tang ba penyelai iya tu enggai meda orang salah mimit. Amat pama pemangah iya enda nemu nama kebuah iya tu tak bangat ngemangah nya. Enda kitai nemu. Tang endang udah nyadi ke perangai iya bansa nya. Iya enda ngira orang ke tuai tauka biak ari iya enti enda ngam dipeda mata iya sigi danu iya, dempa iya. Manah enti dempa enggau jaku aja enti dipangka ke iya mayuh utai ke udah nyadi baka nya luput-luput orang laban iya. Kenu ka enti betundi kasar aki kitai payang nya suba. Nyadi sekali tu iya berunding enggau sida serumah. Ka ngemai sida serumah nya mindah. Kenu ko, nyadi sida serumah iya ka ta iya empai baum enggau orang rumah Lichung enggau rumah Gerina. Nyadi kenu ko laban sida serumah udah setuju iya baum enggau orang rumah Lichung. Kenu ko, udah nya baum enggau orang rumah Gerina ka magang meh orang nya. Nyadi kenu ko maya nya Unyu enggau anak iya ke nama Jabong enggau bala ke bukai setuju mega. Sema Jabong nya enggai enggau sigi debai Payang meh nya. Kebuah Payang ka ngemai iya nya iya bisi runding ke enda entu manah ngagai Jabong laban kebuah pia Jabong tu. Udah ngemalu ke iya lebuh maya sida ke bepangka suba. Nya kebuah iya nyu ringat enda ke jabung nya tai iya enda agi lalu mangka siko nya pia. Tang ba ati iya endang sigi udah bisi nyimpan runding kena manah. Ingat kita payang tu sigi ka nyabung jabung munuh jabung enti bisi munsuh ke kering tegal pia deh ko. Nyadi sekali tu. Udah setuju magang aum udah chukup mansau kenu ko cherita dia mah sida iya lalu nurun. Nadai entu bangat lama timpuh debai jabung tu nya meh laban iya ka muai pemalu iya. Nya aja nembiak ke enggai dep peda iya. Ti nitih ka anang enggai meda nya. Nyadi nama deh sida iya bejalai. Ba rantau jalai kenu ko cherita, iya endang sigi manah amat jako enggau Jabong. Pia mega enggau apai Jabong deh enggau Unyu. Manah amat jako. Nadai nemu utai ba ati iya din. Baka ke sayau baka ke kasih sinu eh meda siko nya ke begulai. Laban anak biak iya ke rebak Jabong nya kenu ko mayuh tang semina Jabong nya ke balat gi. Dekaul iya lebuh maya ke nurun ngayau. Nemu kita nama kebuah iya. Kita nemu anembiak ba rumah sida empu lumpuh ukau bangat enggau nya rumah sida lichung tau rumah sida jabung kenu ko jamba gayau enggau anduk bisi magang enggau sida dia. Tang meh enda nemu iya ngaul jabung. Nya. Nadai orang bukai nya meda. Gaga amat apai tudah Jabong Unyu meda orang ke kering tegal deh, orang ke deka andal ka enda begulai enggau anak iya. Nyadi enda irau sekali iya. Nya meh nyaga iya ila ba menua munsuh enti maya ke bepantap enggau orang. Pia deh ko runding Unyu. Laban ngelama tu payang enda sigi amat enda kala ngelak ke orang te lebuh maya bepantap. Ni utai ke berat, utai ke enda alah, utai ke tegal peda orang sigi iya nyatup. Aa baka nya ko. Nyadi sekali tu sida iya majak ke pejalai enda ngambi ke enda lama meh. Nibuh kenang utai ke nyadi ba rantau jalai sida iya lalu datai ba menua munsuh. Kenu ko nyadi menua tu kira menua munsuh ke baru tu. Ukai menua kala ke delaban sida jabung okay delaban sida payang ke dulu ke tu enda kala sida kitu. Tu ngiga menua baru. Pama ga aki kita payang tu suba deh. Tak kin kia iya ke ngiga amat tak enda entu nyamai ga orang laban iya. Nyadi sekali tu iya lalu terengkah ba menua munsuh. Nyadi ba menua munsuh nya kenu ku cherita endang. Mayuh orang ke berundung diau dia tang sida iya ka ngalahka rumah keterubah endur sida betemu. Laban kebuah nemu orang dia mayuh meda dandang umai orang ke depansa sida iya maya ke bejalai. Tak besai deh mayuh langkau umai pemayuh nya reti mayuh orang kenu ko. Tang taja pia sida iya ngiga ni rumah ke enggau sida betemu keterubah nya nalahka. Pia deh ko runding sida payang tu. Nyadi iya menya udah semak enggau rumah munsuh endang baka ke ngelama tu sida iya ngaga langkau pemansuh temu laban menua munsuh ke nya udah semak sida lalu ngaga langkau pemansuh kenu ko empai dinga menyawa orang ari nya tang sida iya udah mupuk ngaga langkau pemansuh. Nyadi maya hari ke malam kenu ko cherita iya payang deh ngemai jabung ngabas pengerapit rumah munsuh tu. Nyadi rumah munsuh tu iya kena kala de kayau jabung tu eh enda kala de kayau sida payang. Bala sida ke bukai suba ka selalu ngayau tang enda kala datai ba rumah orang tu ba menua tu. Tu ke bukai da bai iya. Tu enda sigi orang ke begiga kin kitu da sida tu. Kenu ko. Nyadi nama deh enda ningkah tudah jabung tu ke da bai payang ngabas rumah munsuh tadi. Nyadi pia mega unyu enda irau meda anak iya da bai payang laban payang sigi temu kering enda patut payang ka ngelak iya. Iya nyaga nya enti bunuh enti pantap pia deh ko. Ati unyu din. Ngambi ke anak ku nya ila berita benama baka iya kering baka iya enda lah laban munsuh. Pia meh ko jaku unyu dalam ati din. Tai anak nyebut gaga amat nya meda anak tak begulai nya. Nya nama deh enda lama udah seduai ngabas ngerapit rumah munsuh seduai lalu pulai ngagai bala sida ke nganti. Kenu ko. Nyadi datai seduai ba endur ke nganti nya dia meh seduai madah ih nadai ngala ke rapit rumah nya. Nya tanya dek igat nya. Pia dek ko. Payang tadi. Nyamai nya delaban kitai deh. Pia dek ko. Payang bejako enggau sida. Nyadi enti nitih ka aku, tak enda ibuh nganti dini hari kitai ngalah ke rumah orang nya. Pia deh ko. Ih, anang pia unggal. Iya, menua orang, rumah orang bisi magang utai disedia ke orang kena ngetan ke rumah. Enggai-enggai enda nitih ke chara ke betul meh kitai. Dini hari nya meh. Pia deh ko. Sida ke bukai ga. Amat ga nangi ga orang bukai menua orang nya. Nyadi kenu ko cherita enti bekenya ko kita aya unggal ni ko kita meh amat meh senang ati amat meh kitai bela ngetan kediri ngelaban munsuh nya ila pegi pagi legi tembu ke ambih pia deh ko. Tudah payang bejako enggau sida iya. Nya meh iya. Nya kitai nyelinting utai ke betul, ngiga jalai ke manah ngambi kitai nadai bulih penusah. Pia deh ku orang bukai enda tau deh peneka kitai. Nitihka peneka ati kitai. Nitih utai ke betul jalai ke dibai orang ngelama tu. Pia deh ko. Nya nyadi kenu ko cherita Payang amat nitih ke nya. Nyadi maya ke dini hari bah pia deh ko Payang. Chukup maya tu. Iya tu ke deka kita maya tu deh. Pia deh ko. Kenu ko cherita maya sida iya ke ngemai ngalah ke rumah munsuh. Jabung nyu agi tinduk ah. Ma ga mata nembiak ukai jabung aja nembiak bukai sama baka nya bela tinduk laban nganti ke dini hari dini ne neka tinduk mata deh deh uhh nganti ke dini hari orang ga mayuh nadai entu bejaga enda ga nembiak tu ngarap ke orang ketuai bejaga nya eh baka nya deh sida nyu tinduk tinduk ama amat nya dini hari nya baru orang ngerak sida lapa kita tinduk deh pia deh ko. Payang, Eii igat jabung tu. Dik ke dikanal ke dibai aku deh. Ngambi dik ke teleba agi belaban enggau munsuh ila deh. Ni nemu nadai kami ketuai kita ke nembiak nya nganti ila. Pia deh ko Payang. Jaku mulut munyi ke manah pun nya. Iya enda sigi iya nya ka disabung iya. Kenu ko. Nyo iya mah chukup kenu ko jaku sida lalu mupuk bejalai kin. Ka datai meh sida iya ba rumah munsuh. Kenu ko. Enda ditunu sida iya rumah munsuh laban ja payang tu ke kering reti ke. Nyadi orang bukai meda iya niki enggai nyadi nunu ke mati iya din ke. Nyadi sida bela niki nuna laban payang. Uhh ti nitih ke tunu rumah nya. Niki sida kenu dinga pintu ke ditumpu payang. Amat tak beding dup nadai utai ke nangi ke payang tu laban iya ke amat kering. Nya. Nyadi maya ke numpu pintu kenu ko cherita iya lalu ngemai jabung nya begulai enggau iya. Nya. Orang bukai numpu pintu kin kitu kenu ko tang jabung debai iya begulai enggau iya. Kenu ko iya ba pintu udah terumpang ke jabung dasul ka tama ke bilik kin. Jabung enda jugau ga laban ke enda sigi nasib jabung ukai ka mati ke iya. Terumpang pintu jabung lalu kechit kenu ko laban enda sigi nemu diri dasul ke siko nya iya lalu mumpung iya lalu mantap orang dia nya. Nyadi enda lalu dibai pala nya pantap bunuh aja deh enggai nyadi lalu dibai laban rumah nya agi panjai. Nyadi nyu kepuas ninga utai ke beding dup orang kulu kili pansut magang orang. Nya baru orang tak enggau panjung panjung madah ke munsuh ngalah ke rumah kenu ko. Nyadi orang ke ba rumah nya pansut magang magang. Nyo tak betabu meh sida dia semalam malam nya. Pia mega iya ke mangkung tawak mangkung tawak iya ke malu betung malu betung kenu ko kira palu begau meh nya. Nya iya ke manjung manjung madah ke munsuh. Enda meh kitai nemu sida ngena jaku sida pama begau ke nya madah ke munsuh meh nya. Kenu ko cherita nyadi sida ke bepantap ba rumah sida au rumah sida Sinau. Sinau ne rumah Sinau ke daleh sida tu sekali tu. Kenu ko lalu ngemendar nya sida iya. Nyadi ke pandai orang dia pantap kenu ko tedanyak sida iya bala sida payang tadi ke baruh kin lalu tanah sida iya pantap. Kebuah sida nya nganyak ke ke tanah kin laban enggai ke pantap ba rumah ngambi ke nembiak tauka orang ke indu orang ke tuai kena dapat enda kena pia deh ko nya. Danyak sida ke baruh kin surut ah. Bala sida payang pama penegal payang tu. Danyak ke orang dia tak surut. Ha. Nyadi tenda lama udah nya dinga tak berauh utai datai. Ha. Utai ke datai nya enggau panjung-panjung nyerauh macham utai ke datai ngagai sida nya kia. Nyadi senang ati orang rumah Sindau nya, nya iya nemu nya orang ke datai mantu sida iya. Kenu ko. Amat mayuh sekali sida iya meda. Nya nama deh utai ke nyu mayuh nya datai mansang ngagai sida kia. Bisi ke meniga puluh iko. Kenu ko iya ke datai nya rumah orang ke semak agi enggau sida iya dia ke ninga panggung tawak ninga betung ke depalo sida iya. No. Bisi meniga puluh iko orang ke datai dep peda mata kasal ke nya nya. Nyadi orang ke ba rumah nya Lebih kurang baka nya ga iya ke udah tau enggau pantap. Iya ke enda tau enggau pantap, iya ke ngelalaika diri. Mayuh meh nya. Iya ke tau enggau pantap kenu. Nya nama deh tak lama meh sida iya bepupuh dia. Nyadi semalam-malam nya. Sida iya ke belaban enggau orang dia. Enggai amai ambih orang nya. Nyadi sida iya pia mega bisi meh sida iya rebah laban orang kenu ko tang meh bala munsuh mayuh ga rebah laban sida iya. Laban empa pemayuh munsuh. Nya kebuah nyau enggai amai ambih. Nyadi nyau lama kelama sida pantap ari penyau tawas. Bendar nya pama bepantap ari lem ari dini hari deh. Sampai ke nyau tawas hari enggai nyadi enda bendar. Sampai ke nyau tumbuh mata panas agi bepantap. Enti kitai meda aki kitai payang tu suba amat iya jai jako mangah deh. Iya bepantap amat kering. Tinggi hari tumbuh mata panas empai iya lelak. Empai perut iya rapal. Pama utai semalam-malam nya. Ngelaban orang dia. Nyadi munsuh kenu ko cherita nyau mimit semimit. Nyau ka ngalih hari. Nya. Nyu ka tengah hari deh. Nya baru payang bisi ngasaika diri empu nyau ikak iya. Munsuh agi ke bisi tinggal tang mah munsuh pen nyau ikak. Tang orang ke bangat bendar endar belaban enggau payang kenu ko cherita. Siko meh munsuh ke jai pendiau iya ga kurus tang tinggi pedih endar. Payang ngelaban iya nya. Nyadi payang tu besai tubuh. Tubuh payang tu jelan iya peninggi. Tang orang ke delaban iya nya kurus. Jari iya panjai. Nya kebuah payang nya pedih ngelaban iya. Nyu nyilat ngeya aja payang deh. Enda ulih ngelaban endal. Pama ga laban au orang ke kurus tadi kenu ko. Nyadi kebuah payang ngelaban nya iya endang sigi ka ngambi ulih ba utai ke utai ke enda tegal pia deh ku iya. Nyadi orang ke dipeda iya kering dipeda iya tegal deh delak ke ngagai jabong ah laban jabong kena jauh ari iya delak ngagai orang bukai. Tang orang ke dipeda tegal kering. Enda entu lama Jabong ngelaban udah ke rebah ya. Ya. Iya tadi sepi utai nya enda alah kenu ko. Pu pama mu utai tu pia deh ko. Payang deh neh. Utai ke kurus kering iya ka nyatup nya ngicha ke nyamai agi pia deh ko. Tang nya utai ke bendar ne enda alah iya. Sekali kenu ko cherita payang nya tadi. Angka bisi silap ya. Tenegah ka orang ke kurus nya tadi deh. Orang nya panjai jari peda tak ngena betul amat ngena pending iya. Orang nya sigi ka nyelintir kung iya ka nembu ke iya deh tang ne ngena pending. Kenu ko rintas pending payang tu dia meh tadi nyuk kesal ati iya kenu ko nya. Pama laban orang nya tadi iya pemanjung madah ke utai nya. Enda alah meh. Enda kala nyepi utai asai tu. Pia deh ko. Nyadi kenu ko maya nya Jabong ninga panjung payang nya tadi laban iya ngasai ke maya ke nurun sida ke mansang ke iya manah enda payang enggau iya ka enda berandau ka enda begulai enggau iya tang iya enda nemu. Nyadi payang nya tadi. Ni munsuh ke kering sigi iya asuh dulu. Kenu ko nyadi payang ka ngelaban utai ke jai-jai baka nya deh. Ngambi ke Jabong nya mati laban munsuh ke kering. Nya baru iya nyatup pia deh ku iya. Tang meh munsuh ke delaban Jabong nadai nyamai. Nyadi munsuh ke kumbai lemi, kumbai enda tegal ke kurus nya tinggi nya. Nya ke enda alah iya. Nyu liat amat. Ko kini nya da pemenal iya nya udah rintas pending aki kitai payang nya. Nyu mayung madah diri mati. Kenu ko nya, nya baru jabung tang kechik ngagai munsuh ke kurus nya. Kenu ko. Nyadi maya nya meda jabung te udah engkechit ke iya, iya lalu nyurut kediri kenu ko nya. Laban iya ke nyau udah lemi tulang. Agi ga pending nya udah putus, kesal amat ati. Mimit da nya pamai ba pending enda jauh nya enggau rekung ne pia kita. Nya. Enti nya jai nasib sigi rekung nya. Tang nya pending nya putus. Tang enda nemu kenu ko pama diri ga payang tu suba bekeni ko pending nya tau putus. Ha. Nyadi nama deh jabung perlu belaban enggau orang ke kurus tinggi tadi. Amat pama nya deh sepik. Jabong deh iya ke belaban enggau iya nya tadi. No. Bendar diri ga Jabong ke bepantap enggau nya. Laban Jabong ke sigi enda miak, sigi lanchat kenu ko. Tak demal ke sebelah jari mayuh abi munsuh ke kurus tinggi enta deh laban jari iya ke panjai. Pamai nguak ke jari iya. Pengelanchat jabung tu bisi 4-5 kali bekau tetak jabung ba lengan iya nya tadi. Tang enda putus bekau telih iya. Tang jari iya nya tadi lalu kejung angka nya putus urat. Lengan enda putus kenu ka ari nya jabung lalu nyamai amat ngelaban ne tadi. Nya nama deh munsuh ke kurus tadi lalu pumpung jabung sekali. Nya nyadi pala munsuh ke kurus kenu ko cherita de. Tikau ke ngagai payang ke ngetu kediri duduk nyadi merening jabung nya ngagai munsuh bukai kenu ko udah bela betekelah magang pama tu nyu ka nyu ngalih hari tu endur orang ke kurus nya mati udah ngalih hari lalu pukul 1 enti jam kitai diatu deh pama deh pantap ari dini hari sampai nya orang bukai pa nyu udah rapal enti enda makai enda ngirup bepantap agi nya ukai ukai nyamai nyamai nyilat nya. Nyadi sida iya nyu bela udah lemi tulang. Tang kenu ko cherita Jabung agi regas enda. Iya lalu nuju bala munsuh iya ke benung ka ngenduh-ngenduh nuduk kediri. Nya munsuh nyu enda dapat meh nya. Semadi menyilat bekau pantap tang nalas silat laban Jabung kelanchat kenu ko. Mayuh sida iya mati laban Jabung dia. Nya orang ke ngesah ari rumah bukai ke datai kia tadi pen tembu magang meh. Ukai semina tembu laban Jabung pia bisi mati laban sida iya meh tadi. Tang iya ke duduk ngenuduk kediri sigi tembu ke Jabung magang. Nyadi pia mega orang ke ba rumah nya ambih iya ke enggau nurun patap ba tanah tadi. Derumah sigi udah temu nadai orang, orang udah ngerari kediri. Enggai orang nanam diri dia. Nyadi kenu ko Maya nya, sida iya enda kiruh niki ke rumah laban munsuh ba tengah laman dia magang. Nyadi badu sida iya pantap Jabung perlu nuduk kediri dia. Iya enda jauh ari payang duduk kenu ko. Iya agi ngelila ke payang jejera dilah deh. Narit seput lelak amat perut ga rapal. Kenu ko. Nya nama deh sida iya tadi. Laban nyu ari udah tinggi amat perut nyu rapal amat. Nadai utai bukai dikira nyadi ka penda ngasuh sida iya dia begiga ke utai dempa nama utai ke bisi nya laban payang nya udah enda dapat. Enggai enda enggai jabung ngulu ke orang ngiga utai ke rumah. Nasib rumah enda tunu tadi. Nyadi betul enda ga bisi angka nya laluh lawa orang ke lemai nya nya laba aku iya ke lemai siti nya deh utai dia nyu udah lain iya. Bisi asi semua ke dia angka angka lalu laluh nya ke digumpul baik ke baruh nyadi jabung laban meda pemanah payang ngibun iya lebuh maya sida ke nurun dami iya asi terbagi enggau apai iya terbagi enggau payang kenu ko. Didup kia tudah payang. Enda nemu runding payang ke jai tadi. Nya. Nyadi nama deh udah makai magang semua sida iya ukai makai utai panduk baru tu. Tergumpul magang asi ba rumah orang nya engka ke bisi iya kasi chelap ni ke utai ke lama nya. Nya ke digumpul. Utai dempa orang nama salai enti salai bisi salai empa. Nya tu ke manah iya enti rumah enda ditunu. Orang da rumah udah nadai peneka deh makai te dia. Nya pemanah iya. Enti rumah tu tunu sida iya badu pantap maya nya. Aa ka teberuran sida iya. Nasib amat. Betul amat tu. Nyadi kenu ko sida alu makai. Udah makai nya baru begumpul kepala ka debai. Kenu ko cherita. Nya nyadi udah begumpul kepala sida alu mupuk mulai kerempu lalu datai ba langkau pemansuh sida bemalam dia. Nya meh sida iya becherita kenu ko. Hei. Abung. Pia deh ko. Bala bakih iya. Enti nadai dik deh pelaba ke enda entu. Bujang berani bujang berani kitai nya pia deh ko. Enti nitih ukai bujang iya tu. Iya bisi bini payah nya Simbah nama bini iya. Nyadi benasib ke dek nya. Depeda nyu ka enda entu berapa laban munsuh ke kurus tinggi nya. Pia deh ko sida eh. Bekenang ke utai baka nya. Em. Pia deh ko Jabong. Nasib meh nya. Sigi bekenya meh kitai pama ngayau mulau. Pama anak alah siko. Saup kena tau delak ke. Enti delak ke sigi tingkil iya. Nyadi nyu kurang tubuh kitai. Dudi hari pira lusa siko kitai kurang rugi amat. Lebih agi enti orang ke kering tegal orang ke dikanal kitai baka payang nya enti iya nadai. Nadai orang ngetan ke menua kitai. Pia deka jabung tadi. Nyadi enti iya dipeda kitai tenda alah mesti ka disaup nya. Anang ngelak iya rugi kitai. Pia deh ko Jabung bejako tadi. Kenu ko cherita. Nyadi sida bukai enda nemu utai ba ati Payang lebuh maya ke nurun. Amat amat meh jako Jabung nya enti baka nya. Nyadi Payang lain runding. Hah. Pia deh ko iya. Anak biak nya ke ngemalu aku. Sangka tak mati laban munsuh. Enda ga nya mati. Nguma enda ila deh sepi agi ila. Bisi orang ke nyengala ila. Iya sigi tejuk ka aku dulu. Pia ga ko ati payang enda puas iya ka munuh jabung. Enda iya ngingat ke jabung tu udah nulung iya. Nya laban ati iya sigi. Enggai amat meda nya. Nya ga udah ngemalu ke iya maya sida ke bepangka. Ketegal utai baka nya, anang meh kitai ringat. Kitai ke ka main enggau orang. Enda tau deka ringat ke utai baka nya. Tang meh jabu payang kenu ko cherita, puh ringat ke nya. Tang iya enggai munuh jabung nya ngena duko tauka ngena jari empu laban sekali tu pan iya udah meda penegal enggau pengering jabung lebuh maya sida ngayau. Enti nadai jabung nya iya nemu meh enda entu tan laban munsuh ke kurus tinggi nya neh. Salah pilih iya nya meda nya ke kurus tinggi lalu nya ka satup kumbai orang kena tegal nya. Nah sekali nya utai ke enda alah iya. Nyeh, peda kita. Bisi ke utai ke ngalih ke iya. Nyadi nama deh sida iya pulai ari nya kenu ko datai derumah din sida bekenang ke utai nya amat tanggai badu-badu ngasuh pemalu payang nyau dua kali. Laban orang mulut orang ke mata orang ke meda mulut orang nusi datai derumah. Nusi enti nadai jabung payang mati laban munsuh. Detusi magang nya nyau ngasuh. Payang pedih agi ati ngagai Jabong. Orang ke nusi nya pia meh. Nyu ngemalu iya pia deh ko iya. Nya nyadi bini iya Simah kenu ko enda pechaya ke utai baka nya. Kebuah bini iya nya enda pechaya laban ngelama tu nadai tan munsuh laban laki aku Payang nya. Pia deh ko. Utai kena alah orang peria nembu ke iya. Nya padah ke anak biak kumbai nulung tang ngemeli ke laki aku kita. Ila kita enti delak ke iya kediri aja enggai enggau kita nya baru kita nemu diri. Pia deh ko ati Simeh enggai meda orang nusi cherita laki iya enti nadai jabung mati. Enggai meda nya. Nya peda kita rengka bini iya pan. Nyau kurang lebih baka iya ka nanah ke iya. Nyadi au peninga cherita Jabong ba tusun keempat leka kitai ditu. Nyadi tusun kelima dinga kitai baru ila bekeni meh gaya payang nya ulih ngemedih Jabong laban nyau kelalu malu balat enda rita tusi orang Jabong kira ngidup ke iya sekali tu. Enti nadai jabung, kenu ko cherita iya mati laban musuh. Tang udah tu ila agi kena sapa enda dasuh iya satup nyatup jabung nya maya ke ngayau ke dudi hari pegila lusa ba tusun ka datai kitai ninga iya. Nyadi nya aja terima kasih ninga.